Федерации, флаг города Москвы, флаг спартакиады! Федерации, флаг Москвы, флаг Go! Опасно будет теперь. Подведи, блин. Баймаков Владимир, Удмуртия. Шеф Калашников. Вон Андрей стоит рядом. Молодец. Результат, результат. А?